Un mynd atoch i'ch dau, dwi am drafod dartia a hynny gyda'r blogiwr ar y gamp honno, Dylan Williams. Pnawn da, Dylan. Shmai, pnawn da, Dewi. Ie, croeso ato ni unwaith eto. Y ddau Gymro, Gerwyn Price a Johnny Clayton allan o Pencampwriaeth y Byd erbyn hyn. Ond dwi am mynd ar hyd un cyfeiriad yn arbennig. Gerwyn wedi cael wythnos gythryblus iawn ac i bobl sydd ddim wedi bod yn gwylio. Be ddigwyddodd? Be oedd yn mynd o'i le? Wel, trwy gydol y pethefnos diwetha yn ystod Pencampwriaeth y Byd yn Malas Alexandra, mae Gerwyn wedi bod yn destun i fel siantiau xenophobic cyson, bydden ni'n gweud, a falle fydd gwrandawyr yn synnu, ond dwi ddim yn rhywbeth newydd yn anffodus i Gerwyn ers Hydref 2018. Wareodd yn ffeinal y Grand Slam yn erbyn Gary Anderson. A bydd rhywfaint o wrthdaro ar y llwyfan, a dath Gerwyn trwyddo'r noswaith ni a ennill y gystadleuaeth, ond gath e'r tag mawr fel rhyw ddehiryn pantomime, a ers hynny, mae'r dorf wedi bod ar ei gefennau. Fi'n cofio Hydref 2019, gêm yn Nilyn yn erbyn Dave Chisnell yn y Grand Prix, a fi'n cofio Gerwyn yn dod oddi ar y llwyfan noswaith ni, a o'n i wir yn meddwl, dyna ddiwedd i yrfa fe, oedd y ffordd oedd y dorf wedi drin yn noswaith ni yn wael, a dylen neb gorfod dioddef hynny, ond yn anffodus mae'r agwedd mae'r dorf wedi bod yn Alexandra Palace dros y bythefnos diwetha wedi codi ben eto yn anffodus. Be sy'n bod yn hyn, felly, Dylan, hynny yw, mae'r hyn da chi'n ei ddisgrifio bron iawn yn swnio fel sarhau hiliol yn dydi, a'i gormod o alcohol i'r broblem, neu di Gerwyn ei hun mewn rhyw ffordd falle yn sicrhau fydd y dorf yn troi ni erbyn o? Ie, fi'n credu bod yna dwy begwn i'r stori. Mae Gerwyn yn gymeriad tanllid, mae'n dod o gefndir rygbi, felly mae rhaid i fe gael rhywbeth o dan yn ei bola mwyn gael yr adrenalin i fynd sydd yn neud i fe chwarae ddartiau yn dda. Ond ar y pegwn arall wedyn, mae da ni neuadd llawn o gefnogwyr, wel cefnogwyr maen nhw'n galw unen, beth i ni wedi gweld dros y penwythnos diwetha, bydden ni'n gweud bod nhw'n gefnogwyr dartiau, a mae cymysgu hynny gyda alcohol yn rhoi canlyniad gwael iawn i ni fel bobl sydd yn gwylio gytre, a hefyd siwod i ganran uchel o'r rheini sydd yn y dorf. Felly, fi'n credu bod yna gymysgedd o ddau beth hynny. Bydden ni'n dadle, mae yna chwaraewyr eraill yn y gamp, pobl tebyg i Michael van Gerwen, Aspinall, Dirk van Dijvenbode. Maen nhw gyd yn gymeriadau tanllid, a dyna beth i ni moyn gweld. Ni moyn cymeriadau, ni ddim yn moyn robot sydd jyst yn chwarae dartiau sydd ddim yn dathlu dim byd. Ni moyn pobl sydd yn dangos beth mae'n feddwl i ennill gemau. Ond i fod yn deg i Gerwyn, mae'n rhywbeth mae wedi cyfarwyddo gyda ers 2018, ond yn y marn ni, mae'r pethefnos diwetha mae'r llinell mae rhwng tynnu coes a bwlio, mae wedi croesi'r llinell, a mae rhaid i'r awdurdodau i wneud rhywbeth ar frys. Ie, o'n i'n mynd i ofyn, ddaeth i'n bryd iddyn nhw'n wneud rhywbeth, wnawn nhw rhywbeth, Dylan? Wel, dyna'r broblem. Mae'r bobl ma'n talu arian mawr i fi ni wylio'r gemau yma, felly mae'r PDC yn cael ei arian, maen nhw'n cael lleoliadau a neuadd llawn bob tro sydd ddim yn broblem iddyn nhw. Ond fi'n credu bod yna rhywfaint o ddylanwad gyda'r pobl sy'n gorau chwilio'r dorf yn yr Alexandra Palace neu unrhyw le yn y byd. Mae da fi brofiad o weithio fel steward yn y Stadiwm y Millennium ers 15 mlynedd, a chybod oedd amser yn dod le o'n i'n gweld, mae rhywbeth yn dechrau fan hyn yn y dorf, a mae'r cyfrifoldeb arnoch chi fel unigolyn, mae rhaid i chi roi'ch trod lawr a meddwl, dyw hwn ddim yn iawn, mae rhaid i fi roi stop arno fe. Felly, gallai y PDC rhannu gymaint o negesion maen nhw moyn. I fod yn deg, mae'r chwaraewyr eraill wedi dangos lot o gefnogaeth i Gerwyn. Felly, mae'r gefnogaeth fyny, ond fi'n credu mae rhaid i'r PDC a'r pobl sy'n gorau chwilio'r torfeidd yma i weithio lot yn agosach, achos beth i ni ddim moyn gweld, a falle beth all ddigwydd yw bydd chwaraewyr tebyg i Gerwyn sy'n cael y triniaeth yma, bydd rhaid i nhw i gamu ffwrdd o'r gamp, a bydde hwnna'n drenu, achos mae Gerwyn yn rhywun i fi'n gweld fel rhywbeth o arwr, mae'n rhywun box office, a fe yw'r brand sy'n gwerthu dartiau ar draws y byd. Mi gawn ni weld fe ddaw yn y Pencampwriaeth nesaf. Diolch o galon i chi, Dylan.
Diolch, Dewi. Dyna ni, Dylan Williams fyna, y blogiwr ac arbenigwr ar ddartia. Gai ddod nôl atoch chi, Rhodri a Katie. Da chi draw na'n Qatar, Rhodri. Da chi'n cael cyfle i gadw golwg ar bethau fel y dartia er enghraifft? Wel, ydw, a gai weid, Dylan wedi siarad yn arbennig o dda fyna. Mae'n hollol iawn, y linell denau yma rhwng tynnu coes a bwlio. Wrth gwrs, mae'n rhan o chwaraeon yna pan mynd i'n dwlu. Os ni'n sôn am rygbi, ni'n mynd lan i Twickenham, mynd i'n licio tynnu coes, y Saeson, ond lan at bwynt. A dwi'n credu bod Dylan wedi siarad mor dda. Dwi'n credu dyle pwyllgor y dartiau pwyntio fe. Fel rhywun i sortio bethau allan. Achos mae'n hollol iawn, lan at y PDC a bethau felly iddyn nhw i ddelio gyda'r sefyllfa. Achos dyw e ddim yn dderbyniol i ddehafio fel yna. Katie, fe chi'n gwylio'r dartia gwbl? Yndw, dwi'n gwylio'r dartia. Dwi'n cytuno efo beth Dylan yn dweud. Mae Gerwyn yn fod i'r chwaraewr gorau yn y byd ar y funud, fod i rhif un yn y byd. A dwi'n meddwl bod o yn mwynhau weithiau cael ychydig o stic gan y dorf, a mae o'n bwydodd ar hynny. Ond fel o'n ni'n gweld nos Adwn yn erbyn Michael Smith yn y rownd yr wyth olaf, nath o'n fynd ychydig rhy bell a roi Gerwyn oedd ar ei gêm. Ac maen nhw'n amharchu fo wrth wneud hynny, a mae rhaid i wbeth gael ei wneud am y peth oherwydd mae o'n sboilio'r gemau i bawb a pawb sy'n gwylio hefyd. I gael ni weld a fydd yr awdurdodau yn gweithredu. Dewch ni droi at